þetta? Við verðum að koma efninu til Danmerkur fyrir jól. Ég veit það, betur hvernig maður fara inn með það? Við gleymum bara smá. Ok, við gleymum bara smá. Hey, hey, það ekki að fylgjast með okkur. Ná! Líkjaði þessi, hassu þessi! Nei, hann dauður. Jep, hann er blóð. Það er myndir sem séð heita Massive Demolition, Sanna Demanturinn og Danmerkur Dópið. Á eftir auglýsingum kemur myndin Beyond Ice. Velkomin. Forvitni þín hefur leitt til þess að þú var að smakka vanilla kók.